N.Galmanchah cookie channel THUSOH LAHKHOM ngai ho zo se na bon uni khopha tunin zong vannoija munchung chuma kon THUSOH LAHKHOM hu anangai khom kita hote Dunia October nisim samna thumni khuwa THUSOH LAHKHOM ho Norwegian Nobel Committee ten achi sa Friday ni khochun vannoija nuclear N.Galmanchah anei hon nuclear N.Galmanchah anei ho aman lo hilna ding uwin lekha thot anei uve chule Nobel Committee in 2024 kumsunga ding Nobel Peace Prize chu Japanese kamsunga ke loi khomna ni hon hidden kyo ti chu anapitawin hi hichi ke loi khomna hi vannoija atomic bomb anakilha khomna Hiroshima le Nagasaki tha khela panla hiwin vannoija nuclear N.Galmanchah su beiza omna ding a hangsap jingle atom bomb gimnei ta hidan anato uwa kon pansa a mailam nuclear free war omdo theina ding a panla jing a hive Geldo thai khachu galpi ni na ki chailam 1945 August ni sim gup ni khoa Hiroshima a chule August ni sim kho ni khoa Nagasaki khopi te ni vannoija nuclear N.Galmanchah masapenchu khi khum an hi sa apet pet le khununga agom a mi lak ni war in thina an to u an hi UN General Secretary Antonio Guterres and Hichi Peace Prize hidden kyo te san to ke manin vannoija lam kai ho nuclear N.Galmanchah asu bai u angai je ati aje chu nuclear device hi kisu chimit na ding N.Galmanchah ahin koima bitna le koima kiven do na ding le lungmon na api chom thei di poi zechun nuclear N.Galmanchah te za na akon hoido na ding phapen chu bon cha su ma hilsi hi a hi ati Mokal ahidi a vannoija morsang pena ke he Mount Everest anakaldo masapen hiding kincha na hi a alung kinumu talo hel Andrew Elvin lungmu do ahidan THUSOH ana e het thekhat chu Andrew Elvin le George Mallory te ni hi achisa 1924 kuma Mount Everest mall vom kaldo masapen ding tup na anakal song hlona pat tu ni geza amani chanchen ti ta nu het an hilo hitai 1999 ko machun Mallory longchu mudo an hin hilla Ervin hi anamu zolo u hi mi pitam pin amani hi Mount Everest mo sanga kaldo masapen a hil handing kencha na thu tampi ana in a hi Ervin hin kodak camera anaki po etia het na ahin amma lung hi mudo hile kum tampi mi pilung the na thusim hi het chini ding a hi akiti tu nailam cha chu molkal nalam changkang ta phaba in modern technology le Everest mo sang thu a gil na anei ho sei khom a hol na hi anachil ha pinawa Ervin kenko sung hiding a ginchat keng moza Ervin min ki sum ki modo a hidan THUSOH in an sei e Saturday ni sim somle ni hon Hezbollah ten Israel gamsunga dinga khupi alempen thumna kongkai mon khupi Haifa Israel military base chu Fadi one drone ngalam anakap lutovin hi bulu na achun thilalo asay in mi somlam in kisuha na anaidan Israeli THUSOH hon anasay uve alangka na Israel galsa len hon Lebanon gamsunga bulu na achil hapi ikinovin hi Israel ten langlam beru khopia Hezbollah ho pansa namun bulu na ananay masang uva milham hon amun adar ha anding uva thopi anezun Israel army ten asay uve Lebanese media ten Beirut khopi kim vermuni ta Israel ten bom hi ovin asajun chule Israel in kizama buluna achil ha pizin mi hole mi hu do na to gun ho achil ha thai poitin Hezbollah ten an sai ove Israel sapai ten Lebanon akon rocket somthumbal gamsunga ahung ki kaplut e ativin rocket phabep zo kap la ovin asai ove THUSOH hi Israel te dinga ni khothei Jom Kippur ni khu ahung nai to kilhan a bulu na khat chu a hi alang khana Lebanon vai hom ten agam sungu Israel sapai ten vel sang ko le zanga le somge le get bulu na anai tawin mi sang ni le zani le som ni la ko in thina atu tan chule mi sang som le zathum le somge in machan na atu tawin asai uve Friday ni sim somle ni hon Tamil Nadu Kavara Pitai mun Maestro Darbhanga Patmati Express chu Thilpo train khat to anakita to zin mi tampi machan na anato uve
to sin na to kemat in National Investigation Agency ten hol na achi la pi panovin mi po ba mati express train lampi main line achi lova loop line anazo jing na chunga to sin na hi tup na nei za ki so sa ham gimmo na hol chen na anei pentavin hi to sin na ja hi train coach pindan somnita kitang lumjing a mi tam pin ki su kha na to u hi hinla emergency service hon apha cha na to na achi la pi zi wa thina man na so lo hi a hinla kisu khara nei passenger hola a mi thum ha gim le ove kiti to sin na ze hin train tampi asubui se helovin ake vo haile ake paddo na din ki khel tampi amlo e kiti achi sa October ni sim som le khat ni khuwa Committee on Tribal Unity ko tu General Secretary Mina thukin kaunan ki so do dung zuizin ahung ding October ni sim som la gup 2024 ni khole thukin kyau khom lo khota am ta zin phailing mall area sunga house zo se committee zo se lamka om hi hanlang district danga om hi hanlang chule Sadar Hills Kangpopi district sunga hi zongle hi chi kyau khom na ding a het sa na hung ki nei na hi koi macha ahung lo thailo ding koi da bang ahung lo a omle kilol na dung zuisa thulu na ke phone khom ding a hi tu chung phailing mall area public meeting ki gong hi thukin thokho a hi ja ki gong hi sin ko hi zongle hwan na hin gel kho so ke ding vin zong he sa na hung ke nei kidin a hi ati KUKI Women Organization for Human Rights in alam kai jang na dop na project na machal jing in hi Phase 2 na chan lo hingta in hi chi jang na dop project hi hopto na anhitan maban a third phase hopto ding tup na pan ala jing to kilhan in nu te lang in sumla pai atu zamjing uvin a hi first phase a hil achi sa June ni sim somlanga 2024 achu mi somlani thendo ho hinga hopdo na anhin aban le second phase to August ni sim ni kho achu martyrs in sungmi somlogum ho hinga an hopdo u a hi ekiti athum veil hinna jangna dop na hopdo na hi anglung ding October ni sim somla ko ni khuting le Kangpopi district a mi somni ho hinga hopdo na kin manding a hi hechi to kil hanchun gamsung le gampa ma ko na jangna dop na project gyar kho na nei ta apan na jing nu te ho chunga ki pa thu seina nulun ngai nei kim president ko har in office over anai in a hi het thei khachu jangna dop na project hi tu chung mei te gal ja thina to maltras in sungmi ho ki thopi na ding a ki gong hi in sona na mei khat na a dangka rupees jakhat adon oval hasi le hi chi khosunga nu telam kai hon andan ju hi tuni chana tom ngai ta project sum him pizo se chungle agam hla le nai a kona tanglawa project gel kho na nei jing pama taw na to hin tho jing ho chunga zong president nu in lungil te en ke pa thu aphong in third phase song lol hin ta a che la theina ding a taw na a gel do jing ding le maban a zong apinai lo hon apilu ding event tem na le nge na zong anei jin a hi dunia ding in THUSOH hi chan in akichai tai THUSOH tha imu ki ka ovin na bon un mang phalu chibe